Masih berkeliling di kampung. Kita test drive sampai ke pesawahan. Buset. Dan saya hanya ingin membuktikan apakah ini berhasil atau tidak. Masih berlanjut, kawan. Perhatikan, dan ini motor masih menyala. Oke, mati. Dan coba tarik tuas gasnya. Oke, lepaskan lagi. Apakah mati lagi? Oke, mati dan tanpa di starter. Oke. Ya. Mantap. Oke. Subscribe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semua? Mudah-mudahan sehat. Amin ya robbal alamin. Oke, di sini ini motor Honda ADV 150. Nah, kendalanya tidak bisa starter. Sebelumnya motor ini pun mati dan masuk bengkel, kemudian bodinya ini dipreteli semua. Setelah mekaniknya mengecek, memperlihatkan kepada konsumennya ada 7 kerusakan atau mungkin sejarah, karena setelah saya cek pakai scanner juga di sini, yang nampak itu cuma 7 poin kerusakan, itu pun sejarahnya. Kemudian mekaniknya menyarankan untuk atau pilih salah satu, mau ganti mana dulu. Yang paling utama adalah ganti CKP. Dan ini adalah CKP yang bekas lamanya. Kebetulan dibawa sama konsumennya ke sini. Ini sudah baru CKP-nya. Yang terkendala di sini adalah motor ini setelah ganti CKP ini, setelah perjalanan agak jauh, dia mati mendadak seperti itu. Kemudian tidak bisa starter dalam waktu yang relatif cepat, harus nunggu sampai 2-3 jam setelah dingin baru bisa dinyalakan lagi. Kemudian masuk ke bengkel tempat saya bekerja. Saya cek CKP-nya memang masih baru. Terus kemarin dibongkar ini sepul, berikut CKP-nya dites lagi, dicek lagi. Ternyata setelah saya pasang CKP yang lain pun baru, tetap tidak bisa di starter. Oke, saya cek ke switch rem kanan kiri. Semuanya untuk lampu rem ini berjalan dengan bagus, alias switch rem masih berfungsi kanan dan kiri. Kemudian saya cek ke bagian ini, terus konsumennya bilang ini sudah dilepas dan sudah dipaskan katanya. Nah, pas datang ke sini sudah seperti ini. Jadi diputar ininya, dipas-paskan untuk sambungannya seperti itu. Kemudian saya inisiatif dengan cara di jumper langsung dari sini, dari soketnya, dengan cara jumperannya itu disimpan di bagian dalam dengan serat kabel. Hasilnya tetap tidak bisa starter. Oke, untuk arus di sini, di sikringnya juga aman. Semua aman. Kemudian aki juga aman. Untuk relay juga aman, relay starternya. Kemudian saya bongkar di sini di saklarnya untuk cek arus masuknya ke tombol starter.
kemarin saya bongkar dan berjalan dengan sempurna seperti itu. Oke, kita abaikan permasalahan di bengkel sebelumnya karena ini bodi dibongkar semua. Kalau menurut saya ini cukup dibuka bagian bagasinya saja. Ini pun baunya sudah tidak ada, entah kemana. Dan ini dudukan selang hawa dari mesin ke box filter juga sudah lepas seperti ini, baru ketahuan. Dan ini harus dipasang lagi ke asalnya. Sebetulnya ada beberapa faktor yang menyebabkan ini tidak bisa di starter. Yang pertama, dari switch rem kiri, switch rem kanan harus berfungsi. Kemudian switch rem, maksud saya switch standar samping harus berfungsi dengan baik. Kemudian sensor CKP, kemudian aki harus berfungsi, kemudian tombol starter, kemudian soket ECU yang dari sepul harus benar-benar bagus. Yang saya curigai adalah pertama ini, karena yang lain bagus. Yang kedua, sensor CKP meskipun baru tapi ini bukan yang original. Yang originalnya panjang sama seperti motor Honda PCX. Ini yang aslinya, yang originalnya, karena menurut konsumennya ini baru pertama kali diganti untuk sensor CKP-nya. Lanjut ke soket ini, ECU dari sepul. Dan saya curiganya ketiga hal tersebut, karena yang lainnya sudah dicek normal. Dan ini sepele sebetulnya masalahnya. Kemudian sempat hidup, tapi ketika kotak ini dimatikan dan dihidupkan lagi, di-on-kan maksudnya, tidak bisa di starter lagi. Saya coba bongkar pasang ini, bongkar, bersihkan, pasang lagi, baru bisa starter lagi. Pantesan yang punya motor ini bicaranya setelah 2 jam itu baru bisa hidup. Begitu. Dan terjadi pada motor ini adalah ini longgar di soketnya. Oke. Nah, ini jangan sampai longgar soket ini. Kalau longgar, maka otomatis seperti halnya yang saya ceritakan tadi. Kadang bisa starter, kadang tidak bisa sama sekali. Dan ini sekarang sudah padat, tidak longgar lagi. Karena di sini radiatornya belum dipasang, kita pasang dulu. Radiator sudah dipasang, berikut sudah diisi air. Selanjutnya kita tes on kontak. Maka di sini tertera voltase aki 12,3. Coba starter, apakah sekarang bisa? Oke, sudah bisa. Ini saya ikat karena yang kanan kiri itu harus berbarengan untuk switch remnya. Lepas dulu. Dan ini posisi mesin sedang menyala. Oke, kita tunggu perkembangan selanjutnya. Nanti setelah panas mesinnya, saya mau matikan dulu, lalu on lagi kontaknya. Sudah 1 jam lebih
saya hidupkan mesin motor ini, motor Honda ADV. Dan di sini ini lampu rem aktif terus. Ini yang bisa menyebabkan aki cepat drop juga. Untuk solusinya, coba cek satu-satu untuk switch remnya. Perhatikan di ujung sana dan di sini. Ini ada switch rem kiri. Saya tekan ke dalam. Nah, dia mati. Buka lagi, coba. Nyala terang. Kadang bagus. Tidak bisa mati lagi. Coba saya tekan lagi di sini. Kalau lebih dalam, dia bakal ngedip. Nah, itu. Coba ditutup lagi ini untuk switch remnya. Nah, nyala terus. Coba saya tekan lagi di sini. Mati kan? Kelihatan. Buka lagi. Tidak bisa mati. Tekan lagi. Ini posisinya di sini. Di belakang handle rem. Coba tekan lagi. Mati. Berarti ini aktif terus, bisa menyebabkan aki cepat drop. Coba saya tekan lagi. Nggak bisa mati. Tutup lagi di dalam bagian dalamnya. Mati. Caranya seperti ini. Kalau ada mur di bawah, buka dulu murnya, lalu pakai obeng min kita lepas. Untuk cara mengakalinya, kita siapkan ban dalam bekas. Ini dibersihkan dulu. Kemudian di sini diberi lem super glue. Kemudian untuk ganjalnya kita pakai ban dalam tadi. Ukurannya harus sama dengan ini. Biarkan. Kemudian kita potong. Tes hasilnya. Sudah terpasang kembali dan coba kita tes. Sudah oke. Kalau tadi ini ditutup lalu dilepas, lampu rem itu nyala. Sekarang sudah bagus. Dan motor ini mesinnya masih menyala. Kemudian standar samping ini tidak dipasang, untuk switchnya tetap saja menggantung seperti ini karena kemauan yang punya motor. Yang kedua, saya sudah jumper di sini di bagian soketnya. Oke, untuk remnya sudah bagus. Kemudian ini mesin menyala terus dan di speedometer menunjukkan 14,4 dan 0,2 sekian, naik turun. Intinya di angka 14 volt untuk speedometernya. Nah, sekarang saya mau coba starter ulang karena sebelumnya ini kalau sudah panas seperti ini dan mesin dimatikan tidak bisa starter. Matikan dulu kontaknya. Nah, sebelah sana ditutup. Untuk handle remnya on kontak. Oke, lalu starter dan sudah oke. Sekali lagi, kalau kemarin ini tidak bisa sama sekali. Nanti saya kasih tahu masalahnya di mana. Oke. Oke, sudah. Nanti saya kasih tahu permasalahannya di mana. Kadang penyakit itu dianggapnya sepele kalau sudah ditemukan, seperti itu. Padahal untuk mencarinya itu sangat susah sekali. Apalagi ini motor Honda ADV 150. Kalau mekanik sudah pada tahu, bongkarnya itu sangat rumit sekali untuk bongkar bodinya. Dan setelah 4 jam dalam kondisi ini tidak dimatikan ini motor mesinnya. Untuk
bensin tadi masih di 3 strip, sekarang tinggal 2 strip saja. Coba kita tes lagi. Coba kita matikan. On kontak. Apakah setelah dimatikan ini bisa hidup atau tetap mati? Oke. Dan saya kasih tahu rahasianya. Dan salah satu tebakan saya betul. Masih di Honda ADV 150. Nah, kata yang punya motor, kalau sudah dimatikan atau mati mendadak, dia susah hidup. Nah, saya tadi matikan waktu mesin panas, setelah 4 jam tanpa stop dihidupkan mesinnya. Lalu kita coba sekarang starter. Kemudian untuk handle kirinya saya ikat. Dan di sini tertera 12,3 volt untuk akinya. Lalu kita starter. Oke. Saatnya saya memberi tahu permasalahannya. Untuk relaynya ini sudah dibersihkan tadi. Nah, setelah ini kita pasang semuanya. Sebaiknya dimatikan dulu. Oke. Dan setelah 4 jam berturut-turut tidak dimatikan motor ini, kemudian saya tunggu sampai 1,5 jam nunggu mesin dingin, dan ternyata masih hidup. Dan seperti yang saya bilang di awal, ini jangan sampai longgar, apalagi gosong. Maka ketika di starter bakal keluar suara ceklek-ceklek doang, seperti itu. Dan ini saya sudah ganjal pakai kabel dis atau kabel untuk pengikat. Kita buktikan. Ini diganjalnya seperti ini. Ini ujungnya, dan ini sudah retak-retak untuk soketnya seperti itu. Jadi ganjal dulu di sini, lalu masukkan. Sekarang kita bongkar dan pasang ke tempatnya untuk ECU-nya. Kembalikan ke tempat asalnya. Bagaimana kalau ada muncul tanda logo aki di speedometernya? Pastikan ini juga jangan sampai longgar. Kedua, akinya dicek apakah voltasenya sudah mulai melemah atau tidak. Ini juga bisa mengakibatkan aki kelihatan seperti mau habis dan warnanya merah. Oke. Sekarang pasang soket ini. Coba perhatikan dulu. Ini goyang. Tuh. Goyang soketnya. Buka lagi karena ini tanpa diganjal. Apalagi sudah seperti ini. Cukup diselipkan saja di sini, di tengah-tengahnya, supaya ini diam. Dan ini memerlukan tenaga ekstrak untuk memasangnya. Kalau kurang masuk, dorong terus. Coba perhatikan sekarang goyang tidak. Nah, sekarang tidak goyang. Untuk kabel disnya masih ada di sini, atau tali ripetnya. Ini sisanya masih ada.
Jadi saya pasang ujungnya saja. Tali repetnya terserah, misalkan kalau mau seperti ini, apakah yang baru ataupun yang sisa potongan, boleh. Karena tidak ada yang bantu, maka saya ikat untuk handle kirinya. Lalu kita on-kan kontak. Berapa volt? 12,3 volt. Coba starter setelah ini tadi dibongkar dan dipasang lagi dengan cara diganjel pakai kabel dis. Segera hidup lagi. On kan lagi. Tes lagi. Oke. Coba sekali lagi. Dan sekarang tinggal pasang bagasi. Intinya seperti ini teman-teman. Untuk mengerjakan motor seperti ini, kalau semuanya normal, itu memerlukan kesabaran untuk mencari kerusakannya atau kesalahannya. Nah, saya coba sekarang mau reset. Lalu on-kan kontak. Cari motornya Honda, wilayah Indonesia, dan ADP 150. Coba cek kode kerusakan. Tampilan DTC tidak ada. Oke. Sejarah kerusakan juga sekarang tidak ada. Kalau kemarin di sini nampak 7 poin. Oke. Dan coba di tampilan datanya. Apakah ada yang on untuk di sininya? Tidak ada. Semuanya termasuk standar samping sudah oke semua dan selesai. Kalau mau ke penyesuaian boleh saja, kita sesuaikan ke penyesuaian. Langsung saja. Oke, matikan kontak. Lalu on-kan dalam 10 detik. Setelah 10 detik, kita on-kan lagi kontaknya. Dan berhasil. Oke, kita kembali saja. Matikan kontak dan cabut semuanya.
Lalu kita tes nyalakan mesin. Untuk ini tetap diikat. Coba starter. Buka dulu ikatannya. Dan oke. Intinya yang ditemukan pada motor ini adalah di sini. Ini longgar. Oke, kita dalam pengetesan jalan lurus dan idling stopnya ini coba. Oke, masih bisa jalan. Nanti kita berhenti di depan. Coba berhenti di depan. Apakah dia mati sendiri? Dan lalu kita tarik tuas gasnya. Bentar, ada mobil ini di bundaran, jadi ada mobil di belakang. Berhenti di depan. Oke, apakah ini mati? Oke, ini mesin mati. Coba tarik tuas gas. Oke lagi. Mati. Dan tarik tuas gas, tidak usah pijit tombol starter. Oke, lanjut kita perjalanan keliling-keliling sekarang. Sambil jalan-jalan ke perkampungan, tes drive motor Honda DP 150. Kalau dia lagi jalan mati total, tidak bisa di starter, dan kita tes hasilnya hari ini. Masih berkeliling di kampung. Kita test drive sampai ke pesawahan. Buset. Dan saya hanya ingin membuktikan apakah ini berhasil atau tidak. Masih berlanjut, kawan. Kita test drive. Pokoknya jangan sampai gagal. Nanti setelah di bengkel kita hidupkan lagi mesin motornya 1 atau 2 jam sampai bensin ini benar-benar habis. Nah, saya mau coba lagi di depan. Berhenti. Setelah itu kita tarik tuas gas atau kabel gasnya, apakah ini bisa menyala atau tidak mesinnya. Ini jalannya berlubang. Coba saya berhenti di sini. Perhatikan, dan ini motor masih menyala. Oke, mati. Dan coba tarik tuas gasnya. Oke, lepaskan lagi. Apakah mati lagi? Oke, mati dan tanpa di starter. Oke. Masih jauh ini ke bengkel. Soalnya saya pakai jalan jauh. Kalau masih kurang puas, kita masuk area macet. Stop lagi dan perhatikan, mati.
lalu tarik tuas gas. Oke, hidup lagi. Sampai ketemu di bengkel. Oke, sudah kembali ke bengkel dan ini coba. Oke. Jadi itu saja untuk perbaikan motor ini ya, semoga menjadi apa ya, menjadi lebih baik lagi untuk motor ini, tidak menimbulkan masalah lain, dan semoga ilmunya bermanfaat buat saya sendiri khususnya dan umumnya buat teman-teman pemula. Kalau mekanik sepertinya sudah oke lah ya. Oke, sampai jumpa di video berikutnya.